Tsy directeur ny asa eto. Iabaka le fampiarafesana fa nanjary asa koa. Fa izy koa tsy azahoagna vola. Petite surprise ho anao. T'es prête? Oui, si quoi. Coucou Naïmah. Namatsiaro koranantsika tamin'ny marandraigny anao niarahaba za mbala marandraigny be fier anao. Mbala zaza raiky niarahaba anao marigny be. Avec Point Carré, votre cœur bat plus fort. Atiamni restaurant Utopia, by Souhatel, boulevard de l'Europe, 67 hectares. Nous angaratika ni fandaranga nianti. Isor ngaropanonga ni fandaranga tika. Saint-Douève, Mina Export, Saint-Bazar, Magneva Chovel, Arkua Haute Zone Madagascar. Naïmah est omni Point Carré, miarkamni Jensen. Natagnaty Facebook, TikTok, YouTube. Nano mandeha milalambe na koa anao agnatin'ny bus na an-tragnonao fo koa tsy maintsy faregninao fo hira ty directeur ataony Naïmah ary izy koa zegny ova haintsika eto amin'ny Point Carré. Bonjour atsika jiaby tonga soa ndraiky ato amin'ny fandaharagna ny Point Carré. Karaha ataoko de samboko niany nagnano interview niaraka amin'ny Naïmah. Donc ny raha tiako hoe ankoatran'ity monde musical ty zegny azovy marigny maizy. Azovy izy ambadiky la musique partagena amintsika io fa zazagna anany fiainagna anany raha jiaby zegny andeha partagena amintsika niany eto ke magnaratra amin'ny farany fa possible ho hisy secret madinidiniky koa Naïmah eto amin'ny Point Carré tonga soa anao. Ça va? Oui, bonjour. Magnano mbala tsara antsika jiaby, magnano mbala tsara anareo jiaby agny. Faly mipody eto amin'ny émission Point Carré. C'est la deuxième fois nianty za amin'ny émission ty de ravoravo. Boadenao ravoravo. Naïmah, azovy marigny ma anao. Naïmah, azovy waza. Lasa dinidinigna hely. Naïmah. Viavy tsotsotra karaha olo jiaby fo zay fanampiavaka izy moa zay ny hira. Ny hira de nahaizan'olo za amizay le hira directeur fa efa ela zany hira nanomboka 2019. De Naïmah tsy aiky viavy tsy de compliqué amin'ny fiainagna, tsy aiky viavy tsy de makasarodraha regny. Naïmah viavy tsy miavo fa le tsotsotra regny. Zay. De donc ny azoko ambara. D'accord. Naïmah aveza anao ary karakory ny enfance-nao? Za boka Voimar. Viavy Voimar drako e. Voimar. Fier e. De enfance nakamy naditra e. Naïmah. Tsy hoe naditry be karakory moa fa samby olo zegny amiditrynazy de fa za zegny araiky raha mbala hely za araiky fa tia mirikarika raha an-tragno surtout. Tsy tiako zegny mahita mamako koa fa mitana famafa fa tsy tiako. Za koa fa mifoha marandraigna aloha mandeha l'école fa mila dioviko raha jiaby moa zay mamako amizay zay koa fa mandeha mianatra regny zay mba fa tsy de maro zegny raha ataony mba tranquille zay jerinakahy za mandeha mianatra kare. Fa mirikirika mila madio tragno jiaby za aveo mandeha. Zegny tsy maditra e. Au contraire misy jery zegny ke za mbala hely teo nangalangalatra zay mangalatra bonbon. Kivo za drako e. Tsapitatra. Tatra ia fa firy poboenazy zay. D'accord. De anao zay misy surnom ve anao mbala hely tagny sa fa Naïmah ka hitanao? Ya hitanareo boka za somary helihely vataka za hitanao io de tamin'iza mbala hely amizay ka hiandro 26 ans zay. 26 ans? Ino aveo dikan'le 26 ans ty? Satria za mbala hely efa matotro be zay za vao aignanakahy karaha aveo za mbala hely karaha fatapatotra tsy hainao lagny satria za taloha dila tia magnano sport. Ka hiandro 26 ans amizay za. Ino zay le sport tianao natao? Le sport magnano lastique regny. Sport sa soma? Non fa lazolazagna sport regny satria efa miasa egny jiaby de mandeha milomay marandraigny regny de tena tia magnano sport za e surtout koa fa EPS zay za tsary tsy number 1. Anao ty boka nikoragna lastique ka zay zegny soma tegna tianao atao mbala hely sa misoma hafa koa? Za tsy de azoko honogno misoma loatra e. Fa izy fo zegny tsy maintsy nisy misomasoma madinika fa tsy de nisy préférence zany. Anao boka Voimar? Quartier nareo aia plus précisément? Aia maziny. Si boka Nadina. Anao tsy adinako. Afangaroko zegny arany quartier io ndraiky Tasambava satria zay nipetraka fotoagna hely zay koa teo Tandragnova be. Tandragnova be zay tamin'ny Voimar.
misy toerana be tian'ny Naïmah précisément io toerana io agny aminareo agny asanao koa fa misy tany hoe andeha hiboaboaka io amin'io toerana io An-dranomasina edy tiako zegny mandeha satria za am'regny karaha regniko à l'aise be zay karaha ohatra za koa misy raha mampalahelo za mandeha regny karaha regniko à l'aise be za regny mba mahivankivagna zegny le asaroanaka ohatran-draha mandeha ry zegny za karaha regniko tranquille hoe tsisy manabatabaza anao tonga nikoragna antsika hoe anao tia mirikarika ho anao za tendriky naregny hoe za tia mihira anao miragno balahely efa tia mihira izy io zegny agnatin'iza le mirikarika magnadio tragno raha fa miafatrafitra fô fafatrafitra anakazy mamaolo jiaby Naïmah mba matsintsiny mba matsintsiny rô zay de izy amizay koa fa te kandra raiky zay fa nipetraka tantanà teto de nisy olo zay namoa za hoe alô zegny anao mifô mandeha studio volagniny mamanao andeha ia volagno ia efa andeha studio za mbola tsy na hoe ino de koa heveriko andeha agnatrika olo na misy mission ndray andeha atao lafy tagny igny alônao mihira mba tandrignesan'ny feonao volagno baka tsisy ako feky zay satria karaha zay fa mamako fo zegny vola hoe midonao mandeha agny karaha efa aveo zegny efa tapres zegny izy aveo nagnazava hoe alô izy tia ataova zagna akendriky karakory de nanomboka amin'ira le hoe azadigna mama igny amizay firy taogno teo anao tamin'ny fotoagna io 18 ans de karakory amizay zegny le anao teo nagnazava hoe direct fa misy le hoe alô mandeha amy studio karakory natafidiran'le hoe tegna hoe io la muzika io tagnaty fiainagna anao izy io amizay tagnatin'ny raha io tsy asitriko anareo koa fa magnano raha io zegny mila raha io akendriky tian'ny fônao amizay zegny le raha zegny mandeha normal donc zegny anao andeha hagnano raha zegny nefa raha tsy isitrika amin'ny fônao io tsy andehanao na hagnano karakory de i raha io amizay zegny koa fa nandeha nataoko akendriky raha ty noho hoe satria i mamako nagnirika izy ty za de i mamako tsy andeha hagnary za andeha nololalagna raha tsy za zay fa nataoko akendriky raha io noho ny mamako de nandeha amizay fotoagna nianatra mitsiragny muzika amizay za de navy amizay le hira directeur igny de igny amizay fa nanomboko teo amizay zegny le hira aveo nanomboko tegna le tafidrika amin'aignanakahy regniko hoe izy marina izy ty oa zegny le anao nanomboko ny hira tamin'ny 2019 io anao zegny fa nanagna eritreritry hoe halaza za ty sa alô akendriky non tamizegny akendriky le tegna tagnatin'ny lohako fierté ny mamako zegny akendriky za mbola tsy nandiniky hoe alaza zegny fa alô akendriky za gnano raha mba mampafiara mama aminaka raha zegny akendriky tagnatin'ny lohako fa eo amizay izy iboaka moa igny fa mety igny sitrika ny zagnahary amy tegna de soragna izy de gnavô soragna koa mamako de hoe directeur io misy histoire niaignanao ve zo sa ino ny ambadiky n'le hira hoe directeur bakôry ataoko hivolagna izy ty zo zegny tsy azo lazaigna hoe tegna histoire niaignako fa tsy haiko hoe niaignako le raha fa tsy niaignako de karazagna hoe hitanao boka cousine misy cousine mikorokoragna regny re ano koa nagnano karaha zegny hoe le lanaka koa nagnano karaha zegny hoe izy koa sady niaraka aminaka niaraka amy re ano de tamin'ny fotoagna zegny amizay de nalaigna histoire an'olo igny de navy amizay le hira directeur maro fa haiko fa maro be olo miaigny histoire andrakarazy anao nangalatra histoire an'olo zegny angalariko histoire andrô anao izy mivolagno teo mpangalatra le za anao tsy mpangalatra mangala tatrika zay karakory amizay zegny le hoe réaction andreo nahita igny hira igny koragna histoire anay koa raha ty le cousine volaniko eto anao ty volagninreo tsy matotra zegny edy raha iregny rao volagninao amin'ny hira maro be io zegny edy raha hitanao volagny kegna akendriky nihitako ke de niboaka amizay le hira directeur niboaka 2024 fin 2024 izy igny tsy nampoiziko tegna tsy nampoiziko niboaka hira igny mbola tsy de regny firy fa nanomboka 2025 tsy ako sa mois dimy zegny zay de niboaka amizay tiktok naka araiky zay de nanomboka tamizegny amizay le directeur igny vao tegna ry fa iregny zegny fa niboaka 2024 2025 izy aveo tegna ry zay magnaty bus boka fa migantoganto karaha ty de hoe hira igny ka nalaza
natriky taminay public. À ton avis zegny ino ny raha tegna naviany hoe touché olo taminazy? Ya, satria maro olo miaigny raha karaha igny. Maro koa directeur azo. Maro ane directeur zio. Tsy directeur ny asa eto, iabaka le fampiarafesagna fa nanjary asa koa. Fa izy koa tsy azahoagna vola. Code promo POINT CARRÉ no ampiasa fa zegny entina azahoanao bonus ho antsika andefa vola baka Europe mandeha ty Madagasikara amin'ny alalan'ny application Sendwave. Amin'ny zao fotoagna amizay zegny maromaro iranao ka amin'ny boaka ino zegny ny raha hoe tianao ampitaigna à travers le muzika ataonao io? Travers ny muzika kendriky raha tiako aboaka amin'olo jiaby tsy amintsika Madagasikara eto fofa amin'ny tany jiaby zegny tiako aboaka olo fa mana talenta zegny Madagasikara. Tsy ireo agny fofa mba miboaka amin'olo jiaby koa zegny afa misy olo mana talenta Madagasikara tsy araiky tsy aroe fa maro. De aboaka amin'olo jiaby koa fa antsika Madagasikara eto tsy olo very, olo miaigny karaha olo jiaby normal. De mila aboaka ireo fa antsika ty ane mba misy raha zay raha mampiavaka antsika ny kolotsaintsika malagasy jiaby. Ny hirantsika moa zay efa anisan'ny raha raiky mampiavaka antsika jiaby. De ao koa zegny conseil madinidiniky mety ampitako amin'olo jiaby le hoe amizay tsy hoe za le farany misy jery, tsy hoe za le zoky, tsy hoe za le farany zoky, tsy hoe za farany zandry, fa le raha mety conseil mety ampitako amindreo à travers la musique mba satria zegny maro zegny le olo karaha ohatran'olo reo malahelo. Tonga de misy olo mitandregny hira, misy hira zay tandregnesany tonga de magnampy zegny hira igny mandeha mangalala helonazy. Nasôna za fo ohatra mitomagny misy hira tandregnesa koa fa tapaka hira io ampody hely hira igny, ampody mitomagny hely koa. Mandeha en boucle zegny raha igny. Koa fa tapaka hira igny doko hely tomagny, le fa tomagny koa. Activega zegny ranomasy. Mahazo raha indesin'ny la musique io zegny amin'ny fiaignana antsika. Tegna ikeko araiky zegny. Le hoe Naïmah koa hitahitako active be anao amin'ny resaka fiarahamonigny, tia magnampy olo amin'ny formation raha karaha igny. Nisy formation nataonao tamin'ny Majunga, mety koragninao bebe kokoa aminay eto le raha. Ya, tamin'ny fotoagnan'izy igny nandeha nampagnano formation make-up olo za tamin'izegny. Tsy hoe za nampagnano ndre za eto mbola mianatra tsy mahay fa nangala olo araiky zegny za nandeha nampagnano formation ireo ta Majunga tany. Vinavinana anka tamin'izigny tsy haiko andeha hagnano amin'ny tanàna maro fa raha zegny Zagnahary mandatra raha jiaby mandeha étape par étape raha jiaby satria projet tegna misisiny mbala eo. Le fagnampihagna olo kosa tsy adigna satria ireo koa tsy ireo koa za tsy teto feky za tsy de mankafy jiaby regny. Mbola manana vinavina koa zegny anao amparitaka zay ka mba tia hair make-up ty agnaparitaka izy de ino zegny ny hafatra tianao indesiny amin'io formation na make-up nataonao tam'izao? De maro boka zegny amin'ny fotoagnantsika io, fiaignantsika io sarotro tegna sarotro. De igny zegny akendriky le mety fagnampiagna boka tamin'ny fonakay izy igny nandeha nagnampiako le olo satria maro olo zegny wa za tia izy ty fa za tsisy moyen de ianarako izy ty fa lafo be jiaby sy ny tara zegny hoe de igny akendriky zegny le nafy tamin'ny fonakay le hoe izy ty atao akendriky zagna hoe karakory izy ty. De mety agnampy ireo ve izy ty sa karakory fagnampiagna ireo zegny le tegna nagnanaovako izy igny. Tsy hoe za olo misy raha fa za zay tiako zegny le magnampy olo mba amizay zegny olo jiaby mba samy mahazo tombontsoa anazy. De tsy haiko an'izay olo hagnano formation igny ohatry zay tsy haiko karakory ireo ohatry zay na nitondra raha tamin'ny fiaignandreo izy igny na karakory za tsy mahay fa souvenir be taminay izy igny ary zay koa fankahita Majunga agny mety mbala antsika mikoragna make-up zegny ataoko amin'ny teny vazaha teny fille très coquette. Merci. Kanaboka maro be zegny antsika zao ty mivolagna hoe viavy be maquillage nanana ino ny hafatra tianao koragnina amindreo olo aby mivolagna zay satria justement misy boka ile formation make-up zegny ino ny message tianao ampitaigna amin'ny fagnanaovagna maquillage. Zao zegny tsy maintsy misy le hoe tsy maintsy misy complexe le antegna amin'ny vatagna antegna.
tsy maintsy misy raha de misy zegny anao magnano maquillage igny karaha lasa matoko tegna be anao lasa karaha hoe ohatra anao zo ohatra andrano ohatra misy tache anao mitsorana sy ny tariny de magnano maquillage anao de asa étouffé maquillage ao raha igny de anao miboaka karaha karaha hitanao matokotoko tegna be anao tsara ndraiky an-tegna naturel tsara tegna naturel fa tsara koa kosa atsika mila matoko tegna antsika de mila agnaby fo vitagna an-tegna koa fa miboaka an-tragno Malagnaty resaka la mode beauté zegny antsika karakory définissenao look-nao look-nakahy za tsy de misy look hoe lazolazaigna hoe koa fa boaka igny fa Naïmah igny fa za raiky tsy haiko fa nakahy donc mahavoavaly zegny anazy mahavoavaly zegny d'accord est-ce que misy projet be miavaka amin'izay amin'ny avenir agny sa ino projet projet nakahy zao ty voasitrika Zagnahary ndeha agnamboatra album de angatagna izy boaka amin'ny taogno ty fo de hoan'izay nankafy zaza miala ao nareo fa ho avy ary tsy andeha hagnano raha ampadiso fagnantenagna anareo za fa toujours hagnano raha tsara fo mendriky za mendriky anareo ça karaha touché ndraiky d'accord de raha ohatra anao zao tsy nagnano la musique ino asan'ny vinivinainao atao magnano restaurant donc satria za dila tia mandoko tiako be zegny za jo mandoko ka regny mahita olo zegny tiandreo be zegny le raha ataonataony tagnako zegny tegna ndraiky karaha regny koravoravo be za fagnindregnanakahy zegny koa fa hitako za hoe tiandreo raha ataoko ty fagnindregnanakahy zegny mba hoe agnabiagna restaurant zegny za andro afany de zegny invitenao zay point carré ao zay maromaro équipe ao ngatantsika kendriko tanteraka raha zegny ka tanteraka fa zay foin réservation bien sûr d'accord de Parce que tu vas encore un projet, juste zing bas spoiler, zay ino aby raha miambigny zay agnaty projet malahoavy. Fitiavagna sa basy hely fitiavagna. Basy izy ohatsy hoe mahempoka fa i raha io zay kofa mipody maro koa raha mandala fiainagna antsika ty tsy fitiavagna fo. De projet magnaraka koa zegny izy mivolagny teo misy album de misy featuring avao masirosiro izy ao zay. Masiro aza atao ela tsaela de zegny projetsika magnaraka ao de fa mikarakara izy zay ato. Tsika koa fa farafaragny tsy nalako loatra. Falona maragna koa izy za misy petite surprise ho anao. Tu es prête? Oui, c'est quoi? Naïmah, nama tiako korangatsika tamin'ny maraindraigny anao niarahaba za mbala maraindraigny be fier anao. Mbola zazaraiky niarahaba anao marigny zigny. Ke eto za mbô fier koa za miarahaba anao eto. Ary surtout misy fampatsiarovana koa alefako aminao amin'ny fitiavagna magnano asa soa boko tiako tohizanao boko fonao tiako tsotra parmi anareo jiaby voatra raiky zanakanay. Azonao honogna atsika nandeha tanora feno matetika ambariko anao anareo roy namiry niaraka nampinonoeko anao à gauche Amir à droite anao à droite Amir à gauche ke tsara hainareo mba hitohiza fankatiavana anareo tsara be kokoa anareo nono araiky boko koa atsika nisy fampatsiarovana matetika ambariko anao taminanao mbala 2 ans tamin'ny fotoana zegny. Matetika la famille mampatsiaro zo anao mahita dadanao semposempotra 2 heures du matin anao tsy nandry ny fô nandeha nangala sachet na hodiny dekideky ty namianao ody foagny dadanao za ty mahaiza sahiry regny fô tsara fo igny ke tohiza magnano asa soa zegny fetiny Islam ary tohizana hatramin'ny farany. Ary azadigna koa zahay mamanareo tapony fognosanareo mba tsinjova azadigna fa io zegny tsodrano zava-mahery io araka fampianarana amin'ny dimy misefoka amin'ny vavandray aman-dreny reny volagna ny Allah mahereza koa zegny makatia indrindra fa anao nagnanatra zao tontolo zao zegny
amin'ny hira mama igny mampatsarovinao valeurany mama fontony fon'olo jiaby ke okapozegny anao zegny karaha igny koa fiaignananao jiaby C'est bon? Narô zalahy. Azovy io Tatiako zegny. Tatiako zao ny mamako. Aza mitomay. Tsy raha po izy koa. Ça va? Any mbola vonaran-draigny zany kaiky satria anniversaire anazy zany. Ah, d'accord. Bah, joyeux anniversaire. Merci beaucoup, ça m'a touchée en fait. Oh, merci à toi aussi. Raha ohatra hoe anao misy afatrafatra tianao ampitaigna aminany, afaka ampitainao. Avon fandaraka antsika hifara. Tsy haiko karakory nataondreo ny contact anao. Zegny edy. Merci beaucoup fa voaray niafatra ny conseil nambaranao teo igny andeha haragna zigny. Ataontsika mizanahary mba hilamigny raha jiaby manomboky niany dia mba ho tsaratsara niany zay fiaignantsika mare afaka mare agny inshallah. Iny afatra azonao ampitaigna koa ampanaraka anao. Ampanaraka za miala narô fa maro manjary raha miambagna antsika ao e. Izy nivolaniko teo igny tsy andeha hagnandro ampagnadiso fagnantenagna narô za fa toujours hagnano raha tsara fo antsika tsy hijotry fa hiakatra dia ankinitsika mizanahary raha jiaby dia merci anarô anjay nagnaraka za jiaby. Dia merci anao koa nikaiky teto, merci anarô nikarakara, dia merci an Jean-Luc koa anao natsio. Merci fo. Karaha zegny ny momba niany amin'ny magnaraka koa merci Naïmah. Bye bye antsika jiaby. C'est fait. Narô zay. Asa man kaiky izy. Chambarane. Alô.